Gen Sagopi, Rara Satirapi, seri 281, Lakon Sumbodro Kromo. Rombongan besar datang dari negeri Lesan Puro dan juga dari Kumbino. Dan bahkan dari negeri Sengko dan Magadha mengirimkan utusannya. Demikian juga negeri-negeri kecil sahabat dari negeri Dworowati mereka kebanyakan mengutus para raja muda atau putra mahkota. Prabu Biso Warno dari negeri Singgelopuro yang kereta kencananya akan dipakai untuk kirap agung juga memerlukan hadir di negeri Dwarawati. Hanuman Senggono bersama mereka. Tak ketinggalan Raja Muda Trajutrisno. Si Tijo Bumo Narko pun hadir di Dwarawati. Ia adalah putra sulung dari Prabu Sri Batoro Kresno. Walau sesungguhnya ia adalah putra Dewa Batoro Wisnu dengan Dewi Pertiwi. Sementara itu Raden Gadut Koco Pagi itu melanglang angkasa. Keluar masuk Mega Mendung. Kota Raja Dwarawati terlihat dari angkasa sungguh sangat indah. Jalan-jalan terlihat tertata rapi. Bandar Pelabuhan terlihat ramai oleh berbagai macam kapal besar kecil. Raden Gadut Koco pun mencoba mengelilingi luasnya negeri Dwarawati. Terlihat rombongan-rombongan kecil, para kawulo mulai menuju ke arah Kota Raja ketika sampai di luar perbatasan negeri. Raden Gadut Koco sangat terkejut melihat para prajurit yang jumlahnya sangat banyak sedang beristirahat. Ia mencoba ingin mengetahui prajurit dari mana dan mempunyai maksud apa. Ia mencoba mempertajam mata elangnya untuk bisa melihat dengan jelas dari ketinggian yang jauh. Raden Gadut Koco mencoba mengamati dengan seksama. Tak salah lagi, ia melihat patih kelabang curing dan senopati Kolokul Bondo yang pernah diusir dari Dwarawati. Pasukan itu pasti mempunyai tujuan yang membahayakan negeri Dwarawati. Raden Gadut Koco segera melesat kembali ke keraton Dwarawati untuk memberi laporan kepada Prabu Sri Badoro Kresno. Sri Badoro Kresno setelah menerima laporan dari Raden Gadut Koco, segera memerintahkan kepada Raden Haryo Setiaki dan Raden Gadut Koco untuk menghentikan atau mengembalikan pasukan musuh. Sri Badoro Kresno juga minta bantuan kepada Raden Bimoseno, untuk membantunya. Prabu Bolodewo yang juga hadir dalam pertemuan itu, juga menawarkan pasukan pilihan dari Manduro yang dipimpin oleh Pate Praguto untuk membantu prajurit Dworowati. Prabu Kolopardo tidak segera menyadari bahwa pasukannya telah dikepung oleh para prajurit Dworowati. Yang dibantu oleh prajurit Manduro, mereka masih bersenang-senang dengan minum-minum tua dan arak sepuasnya. Mereka hari itu memang sengaja memuaskan diri sepuas-puasnya, karena baru esok pagi akan menyerang Dwarawati. Minumlah sepuasnya hari ini, kemudian tidurlah sepuasnya. Besok pagi kalian telah segar kembali. Kemudian Durwati kita serbu. Perintah Patih kelabang Curing kepada pasukannya. Ia mengira setelah meminum minuman yang memabukkan itu, keberanian dan tenaganya akan berlipat ganda. Para prajurit Jajar Sewu benar-benar bersukaria dengan minuman arak tua. Beberapa bumbung bambu telah mereka habiskan. Seolah sudah tidak ada hari esok lagi. Daging bakar hewan hutan pun telah habis, mereka lahap. Prajurit Telik Santi dari Turowati memperhatikan segala kegiatan prajurit jajar sewu itu dari persembunyiannya. Mereka membiarkan pesta mabuk, mabuan itu terus berlangsung. Akhirnya mereka melihat hampir semua prajurit jajar sewu bergelimpangan mabuk tua. Bahkan patih kelabang curing pun tersungkur di bawah pohon. Para prajurit Sri Santi segera melaporkan kejadian itu kepada Raden Haryo Setiaki. Raden Haryo Setiaki segera memerintahkan prajuritnya untuk menyerbu prajurit jajar Sewu, hanya Prabu Koloparto dan Senopati Kolokulbundo Bundo, serta beberapa Senopati Pilihan saja yang masih utuh kesadarannya. Mereka terkejut ketika tiba-tiba mereka telah terkepung musuh dari segala penjuru. Sedangkan prajuritnya berkelimpangan, tak berdaya, bersambung, ojo, demen, mendem, mendem, opoai